Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou deziem parti de sa size de zakat. Alor, touzour enn persepsion ki nou bizin korize, frer an islam e ser an islam, lor lakestion ke nou tande partou, ki zakat, so lobzektif se donn benefisie bann pov. Wi, nou dir, se enn de bann lobzektif zakat. Se ke nou pe tir zakat, nou pe donn o pov. Me li inportan e li enn fason osi pou nou kapav ankouraz bann dimoun pou tir zakat, se ke lobzektif zakat, toudabor, li pa neseserman akoz bann pov. Lobzektif zakat, se akoz nou an premie. Ki vedir, kan enn dimoun pe tir zakat, li pe tir zakat pou so prop dibien an premie. Non pa akoz sa dimoun pov. Nou get nou avan. Se ke, kan mo pe tir zakat, mo pe sov momem. Toudabor, nou finn tande oparavan ke si mo pa tir zakat, e sa pou amenn mwa ver lanfer. Sa pou amenn mwa ver enn pinision sever. E sa pou fer mwa fer mo biznes, mo lekor, mo fami kapav sibir bann problem. Donk, kan mo pe tir zakat, mo pe protez momem kont pinision lanfer. Mo pe protez momem kont bann difikilte ki mo kapav gagne dan mo lekor, dan mo lasante, dan mo fami, dan mo biznes. Ki vedir, sa se premie rezon ki kapav vinn motiv mwa pou mo tir zakat. Parski li benefisie mwa an premie. Zakat, frer an islam, li benefisie seli ki pe tir li dan boukou fason. Parmi bann fason ki zakat benefisie seli ki pe tir zakat, se ke kan mo tir zakat, mo pe ed mwa pou mo viv enn lavi pli fasil. Mo pe fasilit mo lavi materyelman. Kouma, frer an islam, kan enn dimoun li tir zakat, li pe fasilit limem? Si inn arive, kan mo pe tir zakat, normalman, enn dimoun so bidze, dizon mo bidze li 30 000 roupi par mwa. Kone ki kan ou tir zakat, si mo tir zakat, e si tou bann dimoun ris, zot tir zot zakat, zot bidze li bizin diminie lafin di mwa. Zot depans plito, li bizin diminie lafin di mwa. Kouma sa? Parski kan ou pe tir zakat, kan bann dimoun ris li tir zakat, alor bann dimoun mizer, zot gagn larzan dan zot lame. E bann dimoun ki konpran lekonomi, li pou konpran ki nou ena enn kiksoz ki apel demand and supply. Kan ena demann, vedir kan ena enn gran demann, ena gran prodiksion. Vedir ki, kan ena boukou demann, ena prodiksion pli boukou. Kan ena prodiksion pli boukou, lekou li bese. Lekou de prodiksion li bese. Alor, pou ena boukou demann, fodre ena lapopilasion ena sa pouvwar dasa, pou li kapav ena boukou demann. Donk, kan ena pouvwar dasa, ena boukou demann. Kan ena boukou demann, ena boukou prodiksion. Kan ena boukou prodiksion, kou de prodiksion li bese. Li bese. Alor, donk, frer an islam e ser an islam, kan enn dimoun ris, li pe tir zakat, li pe met dan lame bann dimoun pov. Ki vedir, zot ena sa pouvwar dasa. Mem bann pov ena pouvwar dasa. Alor, par exanp, si ou pe aste enn prodwi azordi ki pe kout 100 roupi, parski so prodiksion pe prodwir sa prodwi, par exanp, 10 000. Alor, so kou, se 100 roupi. Si demin, sa demann, li depas 10 000, li vinn 50 000. Ki vedir, so kou prodiksion, li pou bese. Me kouma li pou vinn 50 000? Fodre ki ou finn partaz sa larzan avek bann dimoun pov. Alor, li si parey, li ena enn pouvwar dasa, e li pe aste kiksoz la parey kouma ou pe aste, prodiksion ogmante, e finalman, so kou li bese. Ki vedir, mwa kan mo tir zakat, mo pou pey bann prodwi ki mo pe pey li enn som pli ser, e evantielman, so kou li pou bese. Atraver kwa? Atraver zakat ki mo finn donn o pov. Ki vedir, ankor enn fwa, se mwa ki benefisie avek zakat an premie. Parey koumsa mem, frer an islam e ser an islam, zakat, li garanti mwa enn sekirite lor later. Mo pe abit dan enn vwazinaz, mo pe abit dan enn kartie kot ena le ris e le pov. Oubien mo pe abit dan enn kartie ki selman bann ris ki abite. E nou tou konpran, nou tou kapav ena sa santiman, parfwa enn dimoun ki tre pov, kan li get enn dimoun ki ris, kan li pas kot so laport, kan li trouv dan so bin, kan li trouv dan so poubel, bann bwat fast food, li trouv parfwa manze inn zete, parfwa li trouv lextravagans. Alor sa dimoun pov, li ena enn revolt ki deklanse alinteryer de li. Li revolte, parski li enn imin. Li ti kontan, li osi parey, li gagn sertenn bann fasilite pou viv, pou manze. Me kan ou pa donn li, kan ou pa donn li, ou pa partaz avek li, enn lennmite li devlope ant le ris e le pov. Sa lennmite la, demin, frer an Islam, dan ou labsans, dan ou lakaz, enn intri finn rant dan ou lakour, ou pa la, ou madam alinteryer, oubien ou zanfan alinteryer, oubien ou zanfan lor semin. Enn dimoun etranze, avek enn figir ki pa korek, pe vinn apros ou zanfan. Sa vwazin, sa pov, ki li trouv sa sitiasion la, ena gran sans ki li tourn so ledo, li ale. Kifer? Parski zame ou'nn get li dan so problem. Kan li'nn al dormi san manze, zame ou'nn konserne par li. Kan li ti dan so difikilte, pou li kapav zwenn de bout lafin di mwa, zame ou finn get li, zame ou finn donn li enn sipor. E le moman kot ou kapav, ou fami an danze, li tourn so ledo, li ale. Oubien li fer, li montre li indiferan vizavi ou problem, vizavi ou kri de sekour. Me si ou mem lapersonn ki, alafin de lane, ou'nn tir ou zakat, ou'nn apel li, ou'nn donn li enn som larzan, e kan ou trouv li parfwa ou tir sadaqa ki pa obligatwar, ou'nn donn li, sa dimoun la, li pou ena enn rekonesans pou ou. Sa dimoun la, li pou priye ki toultan ou res ena, parski li pe benefisie avek ou. E sa mem dimoun, dan ou labsans, si enn intri pe rod rant dan ou lakaz, sa mem dimoun ki pou sorti, pou demann li, kot to pe ale? Kisannla twa? Misie la pa la. Li pou vinn san ki ou'nn donn li lord, san ki ou'nn demann sa avek li, ki sa dimoun la, li vinn enn garan dan ou labsans. Li pou vinn enn protekter pou ou. Li pou vinn enn gardien pou ou. Kan li trouv ou zanfan dan difikilte lor semin, se li an premie ki pou vinn port sekour ou fami. Kifer? Parski ou'nn azir bien anver li. Ki vedir, frer an Islam e ser an Islam, kan ou pe donn zakat, ou gagn garanti sekirite lor later par lapermision d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn met zakat, e vwala, ou trouve ankor enn fwa, se ke zakat, li pe vinn enn fason pou protez ou, pou protez ou fami dan ou prezans e dan ou labsans. Zakat, li kre lafraternite ant bann dimoun, ant le ris e le pov, kontrerman sistem kapitalis. Kot sistem kapitalis, le ris, li pe vinn touzour ris e le pov, li pe vinn de pli an pli pov. Me Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn nou enn din extraordiner, ki le ris, wi, li kontign vinn ris, le pov, li pa sipoze kontign vinn pov. Li sipoze kontign gagne, benefisie, e li osi parey, li koumans debout lor so prop lipie. Se sa lobzektif zakat. Zakat, li kre lamitie. Parski ou pe partaz avek bann pov. Li ena lamitie avek ou. Li fer dua pou ou. Kan ou finn donn enn dimoun pov a manze, a bwar, ou finn donn li enn som larzan, ou finn donn li vetman, ou finn siport li dan so lakaz, dan konstriksion, dan so biznes, ou finn inzekte larzan zakat dan so bann travay, e ki li osi parey, li finn kapav koumans debout lor so prop lipie, li pou pans ou dan so dua, e li pou fer dua pou ou. E kisannla dant nou pa bizin dua dimoun? Kisannla kapav dir, "Non, mo pa bizin personn, mwa, mo kapav depann lor momem"? Petet enn dua kapav protez ou kont enn maler. Petet enn dua kapav fasilit ou dan enn difikilte. Alor donk, ou frer mizilman, e komie dimoun ki pov, ki pros avek Allah? Komie dimoun ki pov, so relasion avek Allah extraordiner. Alor kan ou ed li, petet dan qiyamul layl, dan tahajjud, petet deryer ou ledo, li pe lev lame, avan li manz sa bouse manze, li pe dir Allah, "O Allah, met benediksion dan manze e dan rises intel ki'nn donn mwa a manze." Alor ou pe gagn dua ou frer mousalman. Donk Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn sistem lor later, frer an Islam, ki anpes sa fose ant le ris e le pov ogmante, finn met enn sistem kot lennmite li diminie, kot fraternite li pran plas, e kot le bon vwazinaz li vinn sinser, kot enn dimoun li santi an sekirite, li trouv li an sekirite pou viv parmi bann dimoun. Kouma sa fer an islam? Se atraver laplikasion de sa zakat. Alor, ena enn gran sazes ki nou bizin ankouraz noumem, ki zakat li vreman benefik pou selwi ki pe tir zakat an premie. Par sa, nou dir zot, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.